أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Donk, zordi, inshallah, nou pou termine avek bann leson ki nou tire depi dan Tabouk. Nou ti koumanse kelke semenn de sela, e semenn pase, nou finn aprann enpe kelke bann leson ki nou tire ladan. Donk, premie leson ki nou tire ankor ladan, se ki ti ena enn zour lapli pe tonbe. La ki arive, li bon nou konprann zafer, kan ena bann sahaba ki zot finn amenn iman dan Lislam, bann-la, ena boukou kiksoz, boukou bann konsep dan Lislam ki zot pankor konprann. Bann-la ki zot ti pe fer, se letan sa zour ki lapli finn tonbe la, bann-la ki zot finn panse zot, ena enn zafer ki nou apel at-tanjim. Ladan, tanjim, li divize an plizier kategori. Donk, ena enn seki nou apel ilm at-ta'thir. Ilm at-ta'thir ki vedir, enn dimoun li, savedir kan li pou get lespas, li pou get bann zetwal, li panse ki ena enn koneksion avek later. Savedir ena bann kiksoz ki traverse lor later par rapor a sa bann zetwal la, sa bann planet la. Par exanp, lamor, par exanp, lavi, par exanp, nesans, par exanp, enn dimoun, li ere, li zwaye, ouswa li malere, oubien li sagrin, oubien inn ariv enn problem akoz bann zafer dan lespas, oubien mem sikse, oubien sa dimoun la, li finn fayit. Donk sa, Lislam, se enn konesans ki Lislam li anile kategorikman. Setadir, kan lapli ti pe tonbe, zot ti panse ki akoz tel zetwal. E la, li bon konprann zafer, dan lepok jahiliya, sak mwa, zot ti ena bann zetwal ki zot ti pe venere, zot ti ena sak zour osi. Savedir zot ti pe panse ki, parey kouma ena dimoun ena oroskop, et cetera. Sak zour, zot ti pe panse ki ena bann koneksion avek sa bann zetwal la. Mintnan, nou pou gagn, donk sa, se enn konesans ki nou dir Lislam li anil sa kategorikman, ki se enn konesans ki Lislam li pa permet. Mintnan, nou ena lot zafer ki nou apel ilm at-tasyir. Donk sa ki ete sa, se enn dimoun, li aprann konsernan, savedir, par exanp, bann pozisionnman bann zetwal. E sa, li kapav enn reper pou li. Donk la, nou pran enn hadith pou nou kapav konpran li pli bien, ki swa lor lamer, lor later, dan dezer, et cetera, li kapav trouv so direksion. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "خلق الله هذه النجوم لثلاث." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, Allah subhanahu wa ta'ala, li finn kre bann zetwal zis pou trwa kiksoz. Savedir, ninport ki dimoun, li pou al rod, nou kapav trouv, savedir, si bann resers siantifik, bann-la, zot inn depans par miliar pou fer sa, tou sa bann resers la, apar sa trwa kiksoz ki li koumans dan hadith la, li initil. Savedir, zot pe gaspiy kas. E zot pa pou trouv nanye isi. Donk, premie, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "زينة للسماء." Donk sa, se enn anbelisman pou lesiel. Savedir, si Allah subhanahu wa ta'ala, li pa ti met bann zetwal dan lesiel, savedir, enn fason, kouma dir, fer kouma dir aster aswar la, si letan nou get lesiel, nou trouv li zis nwar, pena lalinn, pena zetwal, pena nanye. Savedir, dimoun, zot pa ti pou kapav, zot pa ti pou interese mem pou get lesiel, ni ti pou fer bann refleksion. E Allah Ta'ala dir dan Koran, "ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح." Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, sertennman nou finn anbelir sama ad-dunya, savedir lesiel ki pli pre avek later. Bimasabih, bimasabih, masabih, se pliryel de misbah. Misbah vedir bann lalanp. Donk, Allah Ta'ala, nou finn anbelir lesiel avek bann lalanp, bann lekleraz. E sa, se enn kiksoz, enn dimoun kan li konn sa, savedir li kapav reflesi lor sign Allah subhanahu wa ta'ala. Deziem, "وجعلناها رجوما للشياطين." Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, "ورجوما للشياطين." E sa, li, ena bann sertin, kouma nou ti deza mansione avan, ki zot monte, zot al pirat bann informasion kot Allah subhanahu wa ta'ala, e Allah subhanahu wa ta'ala pou desann lafoud. E kan Allah Ta'ala desann lafoud, lerla ki arive, savedir, zot pa pou reisi, kouma nou dir, pirat bann informasion laba. E nou ti dir osi ki kan bann-la zot desann, zot donn bann sorsie bann informasion, se ki zot melanz boukou mansonz. E apre sa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, "وعلامات يهتدى بها." E ena bann sign ladan ki dimoun zot kapav pran bann reper. E la, li bon nou konpran enn zafer. Zordi nou pa tro servi li sa, savedir servi lesiel pou pran bann reper, ki swa lor later oubien lor lamer. Donk, dan lepok jahiliya, touzour nou retourn 1400 bann lane avan, kan bann dimoun zot ti pe vwayaze dan dezer, lor later, lizour, kan zot ti pe vwayaze lor later, zot ti pe pran reper avek bann montagn. Savedir, apartir tel montagn, li kone ki direksion ki li pou pran. Leswar, sete bann zetwal. Savedir, dimoun la, li konn so pozisionnman e li konn ki direksion ki li pou ale. Mintnan, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, savedir, la, li finn ansegn bann sahaba. Savedir, kouma nou bizin get sa bann zetwal la? Donk, sa, selwi ki krwar ki ena enn lefe, sa, se enn konesans, mo dir, li pa fonde dapre Lislam. Enn lot zafer ankor, savedir, enn dimoun li amenn iman dan seki nou apel oroskop. Sa, se parey, sa, li pa fonde. Mintnan, nou get enn lot extre ankor. Ti ena enn zour kot bann la zot finn fer namaz Fajar, savedir dan Tabouk, letan zot pe retourne, letan zot pe retourne, kouma nou dir, zot fatige. Savedir, sa gro fatig ki ena lor bann la, sa tou bann samo, zot enn tipe, an zeneralman, zot an group, zot, selman, parey kouma, par exanp, kan pe al lager, tou ansam, zot bien regroupe, zot koste. Be letan pe ale, mazinn nou ti dir 30 000 dimoun, sak bann sahaba konn enn fason zot pe dormi lor zot samo. Letan zot pe dormi, savedir samo la, an zeneral, kouma nou finn dir, li pou swiv sa group la kot pe ale, me selman, parfwa, li koumans eparpiye, eparpiye. Savedir group la kase, distans ki ena ant zot, li koumans vinn pli long. Sa enn. Deziem, savedir tou pa pe swiv sa direksion drwat, drwat la, parski definitivman, savedir enn propriyeter kan li lor so samo, savedir li pou dirize, sirtou li pe al enn tigit dan drwat, li pou ris so larenn, fer li vinn enn tigit dan gos, et cetera. Me la ki ena arive, letan bann sahaba, ena boukou ki finn dormi, zot inn gagn somey lor zot samo, savedir samo la, li pe eparpiye, eparpiye. Mintnan, ti ena Muaz ibn Jabal. Muaz ibn Jabal, li parmi enn gran sahaba, radiyallahu anhu, ki li finn fer li, Muaz ibn Jabal, radiyallahu anhu, so samo, kouma dir, ti finn pre, li si li pe koumans dormi, ti pre pou tap avek samo Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Letan finn ariv sa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kouma dir, so samo finn abriti enn kout, finn al enpe vit devan. Apre sa, li finn revinn avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. E li finn vinn tel pwin pre avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dir koumsa kot so lasel, so montir finn koste avek lasel montir avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Toulede zot samo, kouma dir, zot finn koste bien, bien pre. La ki arive, Muaz ibn Jabal ti ena enn kestion ki ti pe fatig li depi enpe lontan. E la, avan nou kontign hadith la, li bon nou konpran Muaz ibn Jabal, kisannla sa sahaba la. Nou fer enn ti portre de li. Donk, radiyallahu anhu. Donk, premie zafer, se ki Muaz ibn Jabal, li, li parmi bann sahaba ki finn lager, tou bann lager avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Savedir, nou dir bann gran lager kouma lager Badr, lager Uhud, lager Khaybar, et cetera. Tou sa bann gran lager la, li finn partisip avek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Deziem, sa sahaba la, li ti pou dan Aqaba. Kan ti ena deziem trete Aqaba, kot ti ena anviron 70 dimoun ki ti fer bera avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ti parmi sa bann. Savedir li parmi bann, kouma dir, bann abitan Madina ki finn konverti bien, savedir o komansman de Lislam. E li ti bien kontan aprann din, e kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn konsider li kom enn savan dan halal avek haram. E nou ena osi bann hadith kot li mansionn kot Muaz ibn Jabal, li pou parmi bann sef de bann savan zour Kiyamat. Savedir li montre nou ki kalite sahaba li ete. Li poz Rasoul sallallahu alayhi wa sallam enn kestion, e sa extre la, li raporte dan Tirmidhi, dan hadith Tirmidhi, e sa extre la, nou ena boukou leson ladan. Donk, ti ena, nou dir, ti ena enn kestion ki ti pe fatig li. Li dir, "قلت يا رسول الله، أخبرني بعمل يدخلني الجنة ويباعدني عن النار." Li dir, "O Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ansegn mwa enn aksion, ki sa aksion la, li pou fer mwa rant dan paradi e li pou elwagn mwa avek dife lanfer." E la, li pou nou dir enn zafer la, sa pe fatig li, savedir, bon, nou konpran enn zafer. Se ki bann sahaba, touletan, kiksoz ki ti santral dan zot lavi, se kouma pou gagn paradi. Enn. Deziem, zot, kouma nou dir, zot viz laba maximum zot. Savedir, zot pa ti, kouma nou dir, ena dimoun, "Ha, e kan mo gagn enn plas dan paradi, deryer laport, pa fer nanye." Non, non, bann la pa ti viz koumsa zot. Zot ti viz, savedir, zot ti met bar pli ot ki ena. Donk, sa pe fatig li. Enn, kouma pou gagn paradi, e kouma pou gagn pli ot plas ki ena dan paradi. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir li koumsa, "لقد سألت عن عظيم." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, a plizier repriz, li finn dir li koumsa, ki seki to finn demande la, se enn kestion ki bien pertinan, enn kestion ki bien, bien inportan. Savedir, de trwa fwa, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pe dir li sa parol la, pe dir li koumsa, ki seki to finn demande la, se pa enn ti zafer sa, Muaz. To finn demann enn gran, gran, gran kestion. E kan bann mufassirin, bann ki explik hadith, ki explik sa hadith la, zot dir koumsa, par Allah to finn, li vedir par Allah to finn demann enn gran kiksoz. وإنه ليسير على من يسره الله تعالى عليه. E li dir Allah subhanahu wa ta'ala, li fasil pou bann ki Allah subhanahu wa ta'ala finn fasilit zot. Donk, Rasoul sallam koumans dir, aster, aster, Rasoul sallam koumans rann li so repons. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, "تعبد الله ولا تشرك به شيئا." Savedir touzour, zot pe retourne depi Tabouk, Rasoul sallam, li akote, kole avek Muaz, Rasoul sallam dir koumsa, premie kiksoz, se ki to ador Allah subhanahu wa ta'ala e to pa met okenn asosie avek li. "وتقيم الصلاة", to etablir salat, "وتؤتي الزكاة", e to donn zakat, to gard roza Ramadan e to fer hajj si to ena kapasite. Apre sa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn poze enn ti moman. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, "ألا أدلك على أبواب الخير؟" Rasoul sallam dir koumsa, "Eski to, o Muaz, eski to pa ti anvi mo montre twa a bann laport ki pou amenn twa ver dibien?" Lerla Rasoul sallam re-enimere ankor. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, "الصوم جنة." Roza, se enn gran proteksion. "والصدقة تطفئ الخطيئة كما يطفئ الماء النار." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, e sadaqa, li refas to bann pese, parey kouma delo li tegn dife. "وصلاة الرجل من جوف الليل." E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, e namaz enn dimoun pandan lanwit. Apre sa, kan Rasoul sallam finn fini dir li sa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li resit ayat Koran ki trouv dan soura Sajda, ayat 16, 17. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, "تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون." Donk, sa ayat Koran ki vedir, li dir koumsa, zot akote, li elwagne, li kit zot lili. E zot invok zot Rab, savedir zot fer namaz, zot fer zikrullah, zot fer ibadat pou Allah subhanahu wa ta'ala. E zot demann Allah subhanahu wa ta'ala dwa, خوفا وطمعا, avek laper, avek lakrint, e osi, وطمعا, zot ena lespwar lor Allah subhanahu wa ta'ala, ومما رزقناهم ينفقون, e dan seki Allah subhanahu wa ta'ala finn nouri zot, Allah, zot, enn parti ladan, se zot donn sadaqa. Apre sa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, "ألا أدلك برأس الأمر؟" Li dir, "O Muaz, eski to pa ti anvi mo montre twa kiksoz ki pli inportan dan tou bann kiksoz?" E وعمود, e bann pilie, وذروة السنام, e so pik, savedir so pli ot nivo. La, Muaz inn dir koumsa, "بلى يا رسول الله." Wi, sertennman, o Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. La, Rasoul sallam dir li ankor, "رأس الأمر الإسلام." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam koumsa, kiksoz ki pli inportan dan lavi enn dimoun, se al-Islam, enn mizilman. Kifer li dir li sa? Si enn dimoun, li vinn mor, li pena iman, li pena lafwa, li pena krwayans, savedir li pou res dan lanfer pou touletan. Savedir, letan nou fer enn refleksion, pran depi Adam alayhi salam vinn ziska zordi, pli boukou dimoun kot ete, zot dan barzakh. La, bann la finn diviz, ena fason dir de group, ena enn group ki zot pe gagn swa bann ni'ma depi Allah subhanahu wa ta'ala, e enn lot parti, zot pe gagn pinision avek Allah subhanahu wa ta'ala. Nou kalkil noumem, dan 5 an, dan 10 an, dan 100 an, kot nou pou ete? Pli boukou dimoun, kouma nou dir, dan barzakh la, aster la, la pran depi Adam alayhi salam. E toulezour sa group ki dan barzakh la, li pe grandi, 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 grandi. Savedir toulezour ena dimoun pe mor. Toulezour nou ena bann dimoun ki pe rant dan sa lemond ki nou apel barzakh la, toulezour, sa, li pe grandi, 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 kouma nou finn dir. Savedir la, enn dimoun li bizin fer enn refleksion. Mwa, dan 5 an, dan 10 an, dan 100 an, kot mo pou ete la? Eski mo pou dan sa group ki finn amenn iman dan Allah la, ki, savedir zot bann kabar finn vinn enn paradi, oubien mo pou parmi sa bann dimoun ki viv dan enn fason zot finn zwir lavi lor dunia e zot kabar finn transform parmi enn trou, parmi bann trou de dife lanfer? Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, lerla reponn li, li dir koumsa, "Ra'sul amr al-Islam." Kiksoz pli inportan dan dimoun so lavi, se Islam. "Wa amuduhu as-salah." So bann pilie aster, se fer namaz. "Wa dhirwatu sinamuhu al-jihad." E so pik, so some, nivo pli ot ki li atenn, se jihad. Thumma qala sallallahu alayhi wa sallam. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, apre sa, li dir li koumsa, "Ala ukhbiruka bi milak dhalika kullu?" Eski to pa ti anvi mo dir twa konsernan enn kiksoz ki li pou anglob tou sa la? Donk, Muaz li redir li ankor, "Bala ya Rasulallah." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li tir so lalang, li trap so lalang. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li tir limem so lalang e li trap so lalang. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, "Kuf alayka hadha." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, "Prezerv to lalang, prezerv to lalang." Qultu, "Ya Rasulallah." E mo finn dir, "O Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, eski nou pou et mu'akhidhun bima yatakallam bihi? Eski Allah Taala pou atrap nou pou seki nou koze?" Donk la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir li koumsa, eski enn dimoun, li pou rant dan lanfer akoz, ena boukou dimoun ki zot pou et zete dan lanfer akoz zot lalang. Savedir sa hadith la, enn gran hadith la, e li ena enn ase long explikasion. Sa explikasion la, savedir, dan enn fason, si nou ena pou explik li bien, li pou pran, on va dir, enn sesion net, me, inshallah, enn lot soz nou pou explik, nou kontign avek sira. Mintnan, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, savedir sa se bann extre ki nou finn aprann konsernan sa bann soz la. Mintnan, lefe ki linvazion la finn fer, se ki, premie, li finn montre lafors bann mizilman, kouma nou ti deza mansione avan. Donk, li montre de zafer. Premie, zot lafors dan Larabi. Enn. Deziem, antan ki dan lemond, antan ki, savedir, avek sa, letan bann mizilman zot finn al Tabouk, bann Romin finn refiz pou vinn lager avek zot, zot pe koumans, mizilman, li fini, kouma nou dir, pran enn pozision de seki nou apel enn super powers. E la, lot kiksoz ki inportan, sa premie. Li finn fini pran enn pozision enn super powers. Dan Larabi, li finn fini vinn elit. Savedir zot mem pli for ki ena. On va dir, valer aktiel dan Larabi. E o nivo mondial, zot fini koumans rivaliz avek bann super powers. Savedir kouma nou ena Lanpir Romin e Lanpir Pers. Sa premie. Deziem aster, dan lepok jahiliya, par exanp, nou ti explik konsernan Masjid Dirar. Kot ti ena enn dimoun ki ti kit Madina parmi bann sef ki ti ena laba. Li, li finn ale, li finn al dan Lanpir Romin. Li finn, kouma, li finn al Makka, apre sa, li finn kite, li finn al avek bann la. Kan li finn al laba, li mem li ti dir bann la, kouma li donn lide pou aranz Masjid Dirar, dir bann la aranz enn, kouma nou dir, enn baz. Ki, kom, savedir nou pou servi sa plas la pou atak bann mizilman. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam gagn wahi avek Jibril alayhi salam ki li finn donn lord avan li retourne depi dan Tabouk pou detrir sa. Donk sa dimoun la, li finn res laba, li finn mor laba. Me selman, kan li ti laba, kan finn ariv sa insidan la, savedir sa lign de kominikasion ki ti ena ant li depi Lanpir Romin a Madina, sa rezo ki li ti pe rod etablir la, sa osi Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn koup sa dan sa lager Tabouk la. Savedir la, bann mounafik, zot, kouma, nou dir bann moushrik, zot, avek konket Makka, kouma nou dir, zot afebli net. Savedir la, zot pa relev ditou. Mintnan, bann ipokrit, zot, savedir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li diminie zot lafors, kouma dir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li paraliz zot net, se dan lager Tabouk. Savedir kan sa lager la, li finn fini, e kan Allah subhanahu wa ta'ala, ena enn seri bann ayat Koran ki trouv dan soura At-Tawba, ki Allah subhanahu wa ta'ala, li finn devwal zot idantite, zot manipilasion, kouma zot finn fer avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. E Allah subhanahu wa ta'ala, li finn donn lord Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, nimero 1, se pou tret zot severman. Savedir bann mounafik la, pou tret zot severman. Deziem, savedir apre ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn donn zot, kouma nou dir, savedir valer aktiel la, nou ena 9 an. Savedir 9 bann ane, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kouma nou dir, finn azir bien avek zot, toleran, zanti, ena rahmat pou zot, pardon, ziska mem nou ti dir kan lager Tabouk, se ki sak fwa ki zot finn vini, zot finn prezant bann exkiz banal a Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, Rasoul finn aksepte tou. Me mintnan la, Allah subhanahu wa ta'ala, sa konportman la, Allah Ta'ala finn demann Rasoul sallam, finn dir Rasoul sallam, finn donn li enn lord pou sanze. Enn. Deziem aster, Allah Ta'ala finn dir avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, pa pran zot sadaqa, savedir refiz zot sadaqa, parski Allah Ta'ala, li kone exakteman kisannla, e li finn inform Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kisannla, kisannla parmi bann gran mounafik ki ena. De. Trwaziem, Allah Ta'ala finn anpes pou fer zot namaz janaza. Katriem, Allah subhanahu wa ta'ala finn dir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, pa demann pardon pou zot. E sinkiem, zot ti konn, zot ti rod aranz, kouma nou dir, enn plas pou atak Lislam. Allah subhanahu wa ta'ala finn donn lord Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pou ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li detrir sa. E Allah subhanahu wa ta'ala dan Madina, la, bann sahaba, zot, kouma dir, kan Allah Ta'ala finn devwal zot, an zeneral, bann sahaba, zot ti kone, dan sa bann mounafik la, boukou parmi zot ti koni parmi bann sahaba. Savedir ki zot kone sa enn tel mounafik sa, sa enn tel mounafik sa, sa enn tel mounafik sa, parski ki fer, zot ena bann presedan, zot istorik ki zot ena. Savedir par deryer dan lavi Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, e sa istorik la, li pa enn zafer ki, va dir, finn ariv enn sel fwa kot li finn dimann, ki par exanp, Ka'b ibn Malik, ena sahaba, inn dir, ya Rasoul Allah, li finn okipe par so dunya, li enn mounafik, et cetera. Apre, ena lezot sahaba ki finn demann so loner. Apre sa, Allah subhanahu wa ta'ala finn pardonn li. Me tandi ki ena bann lezot sahaba ki, zot, savedir touletan kan ena lager lwin, kan pou lager kont bann lennmi ki for, zot pa pou ale. Me selman, par exanp, kan ena bann tribi, va dir, ki bien pre, kan zot kone mizilman, va dir, bien for, ki mizilman pou gagne, zot pou ale avek lintansion pou gagn bitin de ger, pa avek lintansion pou ki lalwa Allah subhanahu wa ta'ala li pou prevaler. Donk, sa bann dimoun la, boukou ladan, li ti koni parmi bann sahaba. Mintnan, ki bann leson ki finn arive ankor ladan? Nou ti ena seki nou apel li'an. Donk, ladan, nou ti ena, letan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn retourne depi Tabouk, ti ena enn dimoun ki ti apel Ouaymir. E so madam, li gagn enn problem ki, nou ena enn lalwa ki nou apel li'an. Li'an ki vedir, kan enn dimoun li ena dout lor so madam, ouswa li finn trouv so madam komet ladilter, madam la osi li pe denie, et cetera. Seki zot anvway lanat lor zot mem. Nou pou ena li dan Soura An-Nour. Kot misie la osi li avoy lanat lor li, ki li dir so madam li trouv ladilter, e madam la osi li pou avoy invok lor li, si va dir li pe denie sa. Donk, nou ena so bann ahkam dan fiqh. Donk sa, enn. Deziem, ti ena enn madam, ti ena enn madam ki li finn vinn avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, enn listwar ki bien koni, ki li vinn dir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li komet ladilter, e li ti ansint tou. Kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn les li gagn zanfan la, li finn alet zanfan la pandan enn period de tan. Apre sa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn aplik lalwa Lislam lor li. Deziem, e trwaziem, se dan sa lane 9em Hijra ki nou pou ena lamor de Najashi. E katriem, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam so tifi, Umm Kulthum, radiyallahu anha, li osi, li finn fer wafat pandan sa lane la. Savedir, Othman so deziem madam, e Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, Othman, li finn gagn tit ki apel Dhun Nourain. Dhun vedir selwi ki posede, ki ena, Nourain, de la, Nour vedir lalimier, Nourain, de lalimier. Selwi ki posed de lalimier, kifer li finn gagn sa tit la, parski li finn marye avek de tifi de Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Li, savedir kan nou pou get dan listwar net, nou pa trouv ki enn dimoun finn marye avek enn profet, so de tifi. Savedir li finn marye premie tifi la, enn lespas de tan, kan tifi la finn mor, li finn marye enn deziem la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam propoze pou donn li so deziem tifi, e apre kan sa deziem tifi la finn mor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, si mo ti ena enn trwaziem tifi, si mo ti pou donn twa. Savedir li montre nou valer sa sahaba la. E dan sa mem lane ankor, nou pou ena Abdullah ibn Ubay, savedir sef de bann mounafik, ki finn mor. Mintnan, la, apre sa, nou pou rant dan enn zafer ki bien inportan. Savedir seki nou apel Am al-Wufud. Am al-Wufud ki vedir? Savedir lane ki bann delegasion, zot koumans vinn dan Madina, enn dimoun, de dimoun, 60 dimoun, 80 dimoun, 100 dimoun, et cetera, ki zot pou vini, zot pou vinn get Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pou zot anbras Lislam. Nou pou ena bann delegasion. La, li bon nou konpran enn zafer aster. Sa bann Arab delegasion, nou pe koz, savedir bann Arab ki ena antie Madina. Savedir tou bann tribi, bann tipti tribi, bann gran tribi, et cetera. Sa li divize an de parti, Amul Wufud. Premie parti, se nou ena apre konket de Makka. Nou pou ena apre konket de Makka, savedir sa, nou pou gagn bann premie batch, kot nou pou gagn ki swa dan Makka, bann tribi avwazinan, et cetera. Zot pou vini, zot pou vinn prezant zot a Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Savedir la nou pou gagn, pran depi Makka vinn Madina, nou gagn sa rezo la net. Rasoul sallam, koumadir, tousala zot rantre, zot anbras Lislam. Donk sa, enn. Deziem, se kan nou pou gagn, savedir, kan Rasoul ti fini fer konket Makka, bann tribi ki lwin, savedir an zeneral, kapav ti ena enn de tribi ki finn vini, finn anbras Lislam, me selman an zeneral, nou pa pou trouv ki vedir sa mas tribi la net, zot vini, zot anbras Lislam enn sel kout, sa enn. Deziem aster, kan expedision Tabouk fini, savedir, la, nou dir, Larabi antie gagn nouvel ki bann Romin inn sove, pa vinn lager avek mousalman. Savedir la, kan nou dir, mousalman, li prezant zot kom bann elit, kom bann superpower dan lemond. Savedir la, kouma nou dir, finn fini kas sa lasenn, sa rezo ki ena ant lanpir bizantin ek bann Arab dan Larabi. Tou sa, kouma nou dir, tou sa bann rezo la, Rasoul sallam inn koupe la. Savedir la, Rasoul sallam, avan li ti defansiv konsernan bann la, la, Rasoul sallam, kouma nou dir, li pas a lofansiv kont lanpir bizantin. Savedir se premie, ti ena lager Mouta avan kot bann mizilman ti perdi. Me sa bann la ki arive la, la nou pran, nou trouv enn mizilman pran pozision ofansif e bann la zot sove. Savedir la ki arive la, nou pou gagn bann tribi ki lenor Larabi ki pre avek Sham. Kot sa bann la si, zot pou desann aster. Zot pou vinn get Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pou zot fer bay'a avek li. E la, li bon nou konpran enn zafer aster. Bann tribi ki desann, ki pe vini, ki pe vinn fer bay'a avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, zot an plizier kategori. Kouma nou pou kone zot an plizier kategori? Se kan Rasoul sallam fer wafat. Savedir nou pou trouv, kouma nou dir, zot mas tonbe, nou pou gagn zot bann vre vizaz. Donk, premie, nou pou gagn bann tribi ki zot finn anbras Lislam sinserman, zot finn konvinki dan Lislam. Savedir, an premie, nou gagn Madina, apre sa, nou pou gagn Makka, e nou pou gagn bann tribi ki ena alantour de Madina, nou pou ena osi bann tribi ki ena alantour de Makka. E osi, nou pou ena, bann lezot tribi, me selman an zeneral, sa mem plas la, kouma nou dir, konsantrasion mousalman. E ziska ler azordi, li ankor, an zeneral, nou dir, li ankor koumsa. Premie. Deziem aster. Deziem, nou pou ena enn bann tribi ki zot finn, kouma dir, zot finn rant dan Lislam mukrihan. Mukrihan, savedir avek degou, avek detestasion. Savedir, ninport ki ler, ki lokazion ki zot pou gagne pou retourn ver zot idolatri, pou retourn ver zot kouf, zot pou retourne. Savedir, lexanp, nou pou gagn kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer wafat, kouma Abu Bakr Siddiq pran khilafa, Larabi an zeneral, zot vinn murtad. Savedir, inshallah, kan nou pou fer lavi de Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu, nou pou explik sa, nou pou explik sa bien detaye, inshallah. Sa, nou gagn deziem kategori. Donk, nou dir premie kategori, se bann ki sinser. Nou ena deziem kategori, se bann ki zot finn rant dan Lislam, selman avek degou, kouma nou dir, dan enn fason inpe par fors. Bann la, Lislam pa'nn fors zot. Me selman, zot inn trouv ki si zot pou vinn al opoz Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, zot per li, ninport ki ler li kapav leve, li kapav vinn atak zot. E trwaziem, se ki nou pou ena, on va dir, bann, parey kouma nou ena bann dimoun ki zot, zot kontan zot gagne touletan zot. Savedir, zot, ninport kisannla ki vini, zot pa kas latet. Zot pou swiv zot. Kouma nou apel bann blind followers. Donk sa, se an zeneral trwa kategori. Mintnan, nou ena anviron enn swasantenn, plis ki 60 bann tribi, bann delegasion, ki zot pou vini, zot pou vinn get Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Donk, nou ena enn savan ki apel Abu Turab al-Zahiri. Li ki li finn fer, li finn ekrir enn liv, lao 200 paz, lor Wufud al-Islam. Wufud al-Islam, savedir bann delege, bann emiser, bann anbasader ki pou vini, ki pou vinn get Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Sa ki nou pe explike la. Nou pa pou al explik sa 200 paz, me nou pou pran inpe bann tribi, kelke ladan, nou pou explike. Donk, pou zordi, nou ena, nou pou pran premie tribi, nou pou termine, inshallah. Nou ena delegasion de Thaqif. Nou pou ena delegasion de Thaqif. Donk, dan period Makka, nou ti aprann ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti ena lager apre sa, li ti lager Hunain, li gagne, apre sa, li ti al anserkle Taif, e Taif pa ti gagne, bann mizilman finn retourne, nou ti explik lager la. La, ti ena Urwa ibn Mas'ud al-Thaqafi. Donk, li finn kit so fortres dan Taif, e li ti ale, li ti al get Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Apre sa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li al zwenn Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dan Madina, e letan li finn al get Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, setadir li ti parmi bann lider ki ena dan Taif, li finn anbras Lislam. E bannla, kouma nou finn dir, kan li ti lor so lakaz, bannla ki zot finn fer, zot finn touy li. Apre sa, bannla par zot mem, letan zot pe reflesi, zot trouv Makka finn vinn Lislam, lot finn vinn Lislam, et cetera. Zot finn tom enn lakorite ant zot. Savedir nou ti ena Thaqif, nou ti ena Hawazin, savedir de tribi prinsipal ki ti ena dan Taif. Zot finn anvway enn delegasion, enn ti delegasion pou ale get Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Donk, sa delegasion ki zot finn anvwaye la, zot finn anvway zot dan mwa Ramadan, sa sis dimoun la. E sa sis dimoun la, zot finn al get Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. E la, zot finn met amir, se enn dimoun ki ti apel Abd Yalil. Abd Yalil, li, Amr, limem ki, li ti enn diplomat, li ti konn politik, li ti konn debat, e zot finn met li kom enn emiser, setadir li mem amir sa, dan sa sis dimoun la, se limem ki amir ki pou ale, ki pou al esey koz avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Zot lintansion se pou al konvink Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pou fer enn trete de pe avek zot. Savedir zot, pli boukou, sa trete de pe ki zot pe fer la, se, kouma nou dir, pou kouver zot laryer. Savedir pou demin ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa revinn atak zot. E zot, zot kone ki si Rasoul sallam, de enn fason, anvi atak zot aster la, kot Rasoul sallam, sa pozision ki Lislam finn pran la, zot pa ena okenn sans pou stand kont Lislam, kont larme mizilman. Akoz sa, savedir avan ki, kouma nou dir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam lev enn larme, revinn atak zot, zot prefer ale pran enn anbasader, sis dimoun, ki pe reprezant tou Taif net, pou al fer enn negosiasion avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, pou sign enn trete de pe. Mintnan, laba aster, savedir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, bann sahaba ki ti ena, ki ti dan Taif, se nou ti ena Mughira ibn Shu'ba. Mintnan, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fini gagn nouvel ki bannla, zot pou vini. Hein? Zot finn avoy mesaz par bann karavann, ki zot pou vini, ki zot vinn get Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki zot pou pas kelke zour dan Madina. Rasoul sallam extra kontan. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, pou li resevwar zot, pou li akeyir zot, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki finn fer, Rasoul sallam finn met enn latant pou zot. Savedir la, li pou nou konprann zafer, bannla kafir, zot moushrik. Bannla, zot pa ankor anbras Lislam la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki li finn fer, li finn mont enn latant zis akote ar Masjid Nabawi. Savedir ki li pou fer, pou li resevwar zot laba. Savedir kouma nou dir, bannla zot pou reste. Savedir anmemtan, zot pou get bann mizilman ki ete sa. Premie. Deziem, zot pou tann, savedir Rasoul sallam ena ler, savedir zot pa pou avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, savedir zot pou dan zot latant. Vi ki latant la, li zis akote ar Masjid Nabawi, zot pou tann Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, lokazion pou ekout so lansegnman. Sa enn. Lot kiksoz ankor, se ki bannla zot, kan zot pou ekout lansegnman Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, savedir sa kapav enn lefe. Zot deziem, so lobzektif, se zot get bann mizilman kouma fer namaz, savedir kouma zot ador Allah subhanahu wa ta'ala, deziem. Ek trwaziem, zot pou gagn interaksion avek bann sahaba, parski sa bann sahaba la, boukou ladan ki ete, se te zot bann alie, zot bann kamarad, ki dan lepok jahiliya, ladan ki petet zot, ena, zot ti ansam. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki li finn fer li? Li finn pran expense, savedir bann depans sa latant la, tou bann zafer zot depans, li finn pran li lor li personelman, kouma nou dir. Savedir kan bannla zot pou reste, Rasoul pou resevwar zot, pou get zot bien, mem pou donn zot manze, bwar, et cetera. Mintnan, la, bannla, kan zot finn vini, savedir zot finn met enn ler. Ki toulezour, enn sertenn ler, zot pou kit, zot pou vinn vizit Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Mintnan, Parmi zot, dan sa sis dimoun la, ti ena enn ladan ki ti apel Uthman ibn Abul As. E li, bann la ti met li pou vey tou bann mouvman Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ek so bann sahaba. Mintnan, bann Arab, zot, depi tou letan, mem ziska zordi, ankor parey, se ki apre Zohr, nou pou trouv partou mor. Bann la, zot ena labitid fer seki nou apel qayloula. Savedir, apre Zohr, zot pou fer enn ti somey, zot pou dormi enn tigit. Mintnan, Uthman ibn Abdul As, li pou fer, li pou al get Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, sa ler la, savedir sa, so bann kamarad pe dormi, li sorti enn ti moman, li pou al get Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, savedir li ti deza pre, de tout fason, so latant ti akote. Li pe demann Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pou lir Koran avek li, e li, li ti enn sahaba ki aprann boukou vit. Savedir, valer aktiel, li pa ankor konverti, li pa ankor aksepte Lislam. Me selman, li ti bien kontan, interese avek Lislam. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li, li finn trouv dan li, kouma dir, enn dimoun ki ena potansiel, ki kontan aprann din, et cetera. Apre sa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, par devan, bann la, savedir bann zour pe traverse, bann la pe poz Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kestion. Abi Yalil dir li koumsa, nou ti anvi fer enn trete avek twa. Savedir, kan zot finn fini konn Lislam, zot finn fini konn enpe, savedir din la ki ete sa. Parski ki fer, avan, zot finn zis tande, enn. Deziem, kan zot finn tande, pli boukou, ar ki zot finn tande? Zot pa finn tann avek bann mizilman, zot finn tann avek ki ete? Avek bann Quraysh Makka. Savedir, bann la, zot ti pe mal parl bann mizilman, zot ti pe mal parl Lislam, zot ti pe maltret Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Enn sinp zafer pou nou kapav konpran, parey kouma aster la dan media, kan nou pou get media kouma prezant Lislam, kan nou pou get Lislam kouma li ete dan so orizinalite, nou pou trouv de zafer diferan. Par exanp, enn sinp zafer, media prezant Lislam teroris, media prezant Lislam kot nou, nou pran drwa bann madam. Me selman si enn dimoun li pou pran Koran, li lir li cover, cover, ziska li fini, li pa pou trouv nanye sa bann zafer la. Li pa pou trouv teroris ladan, li pa pou trouv dir atak dimoun, atak kafir, et cetera, et cetera, et cetera. Li pou trouv tou lansegnman Lislam, li pou konpran Lislam la vreman ki ete sa. Donk, la ki arive aster, li dir li koumsa, li ve dir avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, eski to pa, nou ti kontan pou fer enn trete avek twa. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, mo kontan pou fer enn trete, me selman kondision nou anbras Lislam. Donk la, bann la zot, Rasoul dir koumsa, mo pou fer enn trete, eksepte zot anbras Lislam. Apre sa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, letan li pe koz avek zot, Abi Yalil, li dir li koumsa, be, nou ti anvi anbras Lislam, me selman, nou travay, nou vwayaze boukou ver Lerop. Nou vwayaze boukou ver Lerop, savedir kan nou vwayaze nou tousel, nou pe demann twa permision pou komet ladilter. Savedir kan nou al laba avek bann Eropeen. La, savedir, blat, li demann sa Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li donn li ayat Koran ki trouv dan soura 17, soura Isra, ayat 32, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir koumsa, Allah Taala finn dir, "ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا." Li dir koumsa ki napa apros, Allah Taala finn dir, Allah Taala so komannman, Allah Taala so lord. Allah Taala finn dir ki napa apros avek ladilter. Donk sa premie, savedir Rasoul finn refize kategorikman. Deziem, li demann Rasoul sallallahu alayhi wa sallam permision pou li konsom riba, savedir lintere. La, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, parey, kategorikman, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa ki lintere, li haram dan Lislam, e tou bann larzan ki zot finn fer, pran zis zot kapital, bann larzan ki zot ena lintere, li dir koumsa nou larzan finn melanze avek lintere. Savedir, ena larzan prop, larzan sal, tou kouma nou dir. Rasoul dir koumsa, pran zis zot kapital, e bann lintere la, retourn li. E Rasoul dir koumsa, Allah Taala finn dir, "يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين", dan soura Baqara. O bann ki ena iman, ayat 278, Allah Taala dir koumsa, o bann ki ena iman, kit lintere si vreman zot bann vre krwayan. Trwaziem, li dir li koumsa, e nou abitie extrer depi bann rezin, savedir zot fer bann divin, et cetera. E nou, nou pa kapav viv san sa. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam touzour finn refize kategorikman, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ayat Koran ki trouv dan soura Maida, ayat 90, kot Allah Taala dir koumsa, "يا أيها الذين آمنوا", o bann ki ena iman, "إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من الشيطان فاجتنبوه." Kot Allah subhanahu wa taala dir koumsa, o bann ki ena iman, sertennman, jeu du hasard e li finn mansionn ladan, parmi khamr. Khamr vedir tou bann kiksoz ki bouz lespri, donn intoxikasion, savedir kouma rom, kouma ladrog, et cetera. Kot Allah subhanahu wa ta'ala dir koumsa, se parmi bann kiksoz abominab, parmi bann kiksoz satanik, res lwin avek sa, petet ki zot pou fer sikse. La, ki'nn arive la, Rabbi Ali, li, kouma nou dir, li, so fason panse kouma enn politisien, enn. Deziem, pou li, kouma dir, so pep finn donn li enn soz pou fer, enn travay pou fer. Savedir kan li pou retourne, li pa pe anvi, kouma dir, tou seki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir li, li finn nek aksepte koumsa mem. Li ti anvi, kouma dir, mo finn bargain avek li, mo finn reysi fer li aksepte sa. Dan fason, zot finn vini pou aksepte mem zot. Me selman, dan aksepte la, li pa anvi, vedir, bargain, li pa anvi, vedir, kouma dir, tir kapital politik, gagn popilarite avek sa. Me selman, finalman, ki'nn arive, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, tou seki li finn demande, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn rezete kategorikman. Mintnan, enn lot manb parmi bann la, ki li finn dir li, li dir koumsa ki li pe dir avek sa, zot asis la. Ti ena enn ki ti apel Soufiane ibn Abdullah, savedir li pe koz avek sink la, li dir koumsa, o bann dimoun, Allah Ta'ala, si oule dibien pou Thaqif, Allah subhanahu wa ta'ala pou fer zot pran pasians. Si Allah subhanahu wa ta'ala oule dibien pou bann la, Allah subhanahu wa ta'ala, li pou fer zot pran pasians, premie, e li dir koumsa, bann la get a bann konpagnon Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, bann la zot ti parey. Savedir, ena parmi zot ki ti koni, li ti komet adilter, lot la li ti kontan bwar, lot la li ti bien tranpe dan lintere. Li dir koumsa, me selman, Allah subhanahu wa ta'ala finn sanz zot tou. E la, li dir bann la koumsa ki Thaqif, si Rasoul sallam vini avek enn larme, li anserkle Thaqif, li dir enn mwa tro boukou pou zot tini larme Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, lafors Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, zot pou mour avek lafin. Savedir, kan, si Rasoul sallam fer enn siez, savedir li anserkle zot fortres, zot pa pou kapav sorti pou manze, zot pa pou kapav sorti pou bwar, finalman, zot pou rann, zot pou bizin rann lekor. Mintnan, enn lot aster, Khalid ibn Sa'id, li, li dir koumsa, li dir ki negosie avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki nou pou kontign, nou pou dakor avek li tou soz, me selman, bann la zot ti ena enn idol. Zot pa ti pe dakor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, sa nou tou kone ki vedir tou bann gran idol ki ti ena dan Larabi, kot Rasoul sallam ena lotorite, Rasoul sallam finn fer kraz tou. Me dan Thaqif, bann la pankor aksepte Lislam. Savedir, Rasoul sallam pankor ena lotorite ar bann la. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, zot ti ankor ena zot idol laba. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki finn fer, finn dir zot, zot pou bizin kraz zot idol. Parmi bann kondision, savedir, parmi bann kondision kalima la ilaha illallah. Bann la zot dir, zot pe dir avek Rasoul sallam, zot pe bargain avek Rasoul sallam, donn nou 3 an. Rasoul sallam dir non, zot dir donn nou 2 an. Rasoul sallam refize kategorikman, dir non. Zot dir, ya Rasoul Allah, donn nou omwin 1 an. E la, li bon nou konpran enn zafer dan pozision Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Savedir, dan Lislam, kan Allah Ta'ala finn desann Koran, enn pwin ki bien inportan, ha, se Allah Ta'ala pa'nn desann Koran zis enn liv pou nou lir, zis enn liv pou nou konpran. Me se enn liv ki nou bizin met an pratik. Nou ena bann komannman ki nou bizin met an aplikasion dan sa liv la. Savedir seki nou apel bann halal, bann haram. Savedir nou ena bann interdiksion ki sa din la finn anpes nou. Savedir sa, tou sa la, nou bizin inkilke li dan nou, li bizin rant dan nou leker, e li bizin refer sirfas lor nou, savedir dan nou lavi, an pratik. Nou pa kapav, enn mizilman, mo kone ena enn Allah lao, mo pa fer namaz, mo pa gard roza, mo pa donn zakat, mo pa lir Koran, mo pa aprann Koran, et cetera. Sa pa apel mizilman dan Lislam. Lislam ki vedir, se enn kikenn ki soumet totalman a lalwa Allah. Savedir kan Allah Ta'ala dir mwa pa komet adilter, mo pa fer li, kan li dir mwa pa bwar rom, mo pa fer li, kan li finn dir mwa napa bwar lalkol, napa rant dan lintere. Donk, la mo apel enn mizilman, la mo apel mwa enn kikenn ki finn soumet totalman a lalwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sa nou apel sa enn kikenn ki soumi. Deziem, get par exanp, kan enn dimoun li pou rant dan din, parmi bann kiksoz ki bizin tire dan so leker, seki nou apel koufr, seki nou apel shirk. Sa li bizin konpran bien, li bizin kone kategorikman, li bizin kone ki sa se prinsipal moto de Lislam. Mintnan, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, donk, letan pe gagn sa diskision la, bann la pe bargain pou konsernan zot idol, kouma dir, pou zot, zot ti gran idol. E dan jahiliya, kan ti ena lager, bann lager tribal, sa dir koumsa, mo ena Lat, lot la dir koumsa, mo ena Uzza, et cetera. Sakenn ti pe dir koumsa, "Be mwa, mo ena tel idol." Lot la pe dir koumsa, "Mwa, mo ena tel idol." Savedir, kan zot pou lager dan sa fason, sakenn pe rod montre ki mo idol pli for ki to idol, lot la si, savedir, li pe bargain. Parey kouma, on va dir, zordi zour, nou ena, kouma dir, sa la kontan Manchester, lot la kontan Liverpool, li. Kan toule de lekip pou lager, ki arive, toule de lekip pou zwe, sa la, li pou trouv tou pretex pou defann so lekip, lot la si, parey, li trouv tou kalite pretex pou defann so lekip. Bann la si, zot, parey, donk, Omar radiallahu anhu, li dir bann la koumsa, "Fer atansion a twa, o Abi Ali. Kone ki sa idol la, li pa pou kapav, kouma Allah Taala mansione dan Koran souvan, li pa pou kapav fer twa okenn dibien, ni li pou kapav fer twa okenn ditor." E la, li dir koumsa ki Allah subhanahu wa ta'ala tousel, ki li tousel, li merit tou bann adorasion. Mintnan, la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pa finn aksepte okenn konpromi, me finalman, bann la zot finn aksepte pou fer enn trete avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Savedir, tou se, finalman, tou bann kondision ki zot finn mete, Rasoul pa finn aksepte nanye, me lot kote, tou kondision ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn mete, kan nou pe dir tou kondision ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn mete, savedir se tou bann kondision ki Allah Taala finn mete dan Koran avek dan hadith. La, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki li finn fer? Li finn anvway enn delegasion. Li kone ki bann la, zot, par zot mem, zot pa pou kapav kraz sa bann idol la, zot pa pou rod fer limem pou koumanse. Savedir, kouma nou dir, iman li ankor feb dan zot leker. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki li finn fer? Li finn anvway Khalid ibn Walid avek Mughira ibn Shu'ba ansam avek zot enn delegasion de bann sahaba, radiyallahu anhum jami'an, pou zot kraz sa idol la. Mintnan, Mughira ibn Shu'ba, li, li ti enn sahaba ki ti kontan badine boukou, li. Li ti kontan fer joke. Mintnan, bann la zot, pou zot, kouma dir, enn zafer abominab, enn sakrilez, kouma dir, malgre ki, on va dir, zot finn aksepte Lislam, malgre ki zot finn aksepte tou bann kondision ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir, malgre ki zot finn aksepte ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn dir zot koumsa ki li pou kraz zot idol. Mintnan la ki arive, zot tou pe sorti, misie, madam, zanfan, et cetera. Savedir la, ena bann sahaba ki finn vini apre, savedir dan Taif, nou ena Khalid bin Walid, nou ena enn ti larme avek Khalid bin Walid, nou ena ansam avek Khalid bin Walid, Mughira ibn Shu'ba. E Mughira ibn Shu'ba ki li ti ete li, kouma nou ti mansione, li ti deza enn abitan dan Taif, li ti dan enn ti tribi ki apel Banu Bakr, e li ti, kouma nou ti mansione avan, li ti enn dimoun ki ti osi asasinn 13 dimoun dan sa tribi la mem. La, letan li finn vini, zot finn koumans demolir bann idol. Donk la ki arive, bann la zot pe dir li koumsa, fer atansion, to pou gagn malediksion idol la, to pou gagn tel zafer, tel zafer, tel zafer pou ariv twa. Ki'nn arive, letan bann la, Mughira inn kraz idol la, li pe dir avek Khalid bin Walid, bann sahaba, dir, "Ah, mo fer zot extra riye la." Korek? La ki li finn fer, li finn koumans fer bann zes ki koumsa, on va dir, li pa pe kapav koze, sipa so labous pe vire, so figir pe vinn enn kalite, li zet so lekor anba, li finn fer, kouma dir, enn pies teat. Aster, bann la zot, ki zot pe krwar aster, zot pe krwar ki sa se malediksion zot idol. Apre sa, kan bann la zot finn koumans koze, zot dir koumsa ki, vwala, gete ki pe ariv twa, to finn rod kraz idol la, gete to pa pou kapav kraz li, ale gete zot si, Khalid bin Walid, va dir bann larme la. Si zot tous sa idol la la, gete ki pou ariv zot. A se moman la, li finn leve, li finn rir, dan fason, li finn boufon avek zot. Li finn leve, e li finn vini, li dir zot ankor parey ki, kouma Omar ti dir, ki sa bann idol la pa pou kapav ni fer zot dibien, ni fer zot ditor. E mintnan, sa group delegasion ki finn vini, nou dir bann la zot ti dan Ramadan, savedir zot finn vini koumansman Ramadan, letan enn tigit omilie Ramadan la, zot finn sign sa trete la, se zot gard roza pandan 15 zour avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn met Othman ibn Abul As kom gouverner dan Taif. Mintnan, apre sa, bann la, savedir zot finn fini kraz idol la, ti ena so baz. Mughira finn demann permision avek Khalid bin Walid ki va dir li pou tir li depi dan so baz tou an mem tan, savedir, kouma nou dir, met li net ater, mem so fondasion osi, tir li. E dan sa plas la, la ki'nn arive, bann la zot, zot finn mont Masjid Taif. Savedir ziska ler, depi 1400 bann lane, vinn ziska zordi, sa plas la finn vinn enn plas kot ti pe ador idol pandan anviron 400 bann lane, avan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ziska Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki finn fer, finn eradik sa konpletman, e lor bann idol la, ti ena, va dir, bann la ti met bann ti dekor li avek bann pier presiez, lor, et cetera. Bann la finn pran tou, zot finn amene, zot finn met dan lame Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, e Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li, li finn partaz sa, kouma dapre Lislam, dapre Sharia, kouma bizin partaze. Nou demann Allah Taala dwa ki Allah Taala met konpreansion dan nou leker, ki Allah Subhanahu wa Taala rafirm nou parmi sa bann parol la, ki Allah Subhanahu wa Taala li ed nou pou met so din an pratik. Subhanallah wa bihamdihi, subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk.